Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ wa thanthatũ wa matukũ 13 ma mwei wa mũonza, watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ? Kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo, ndikwatya vonthe vala ũĩ, wendee na ũkwata mĩtambo ya Mũtongoi TV nesa. Nye nĩtawa Mercy wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ Ruto kwenda ũkunĩkĩli kũkonia mĩĩ ĩla ĩkumw'a kwarenĩ kũya Mukuru kwa Njenga ũtoewe ayasya mĩĩ nĩ kenda yumiw'e kũu, ene nthĩ mayasya namba ĩĩ yĩ ĩũlũ. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mvita, Mohamed Soud, kũleana na wendi wa mbunge ya Senate wa ilovia sya NGCDF ivetangwe. Ene nthĩ ma Kyamatũ kũya Kitui mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kũkwamũĩwa ndovoi ya Thua Kyamatũ ĩla ĩnatumĩte manyamaĩka nĩ kĩw'ũ. Na aĩmi ma masungwa kuma Kangundo kwenda silikalĩ ĩmatetheesye na masoko ma kũtwaa ngetha yoo mailalamĩka kũkwata wasyo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũnenge woni waku kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, kana ũtũandĩkĩe ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915 ĩũlũ wa woni waku kũkonia maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaumya mwamũlo kwĩ mũvĩa wa DCI wĩke ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ kumana na mĩĩ ĩla yĩendee na kumw'a kwarenĩ kũya ngalĩkonĩ sya Mukuru kwa Njenga kauntinĩ ya Ilovi. Ruto aineena kũya kauntinĩ ya Elgeyo Marakwet nĩwavikĩĩa kwĩthĩwa aiathana kana ala matoeisye syĩko ii nĩmekwosewa matambya mai ma kĩ-mĩao na mayĩkĩwa mbĩnĩ. Ruto easya kana mĩĩ ĩla yumiw'e kwarenĩ ĩĩ nĩ kenda ũvathũkanu na kĩla kĩũwetwa nĩ ekali ma Mukuru kwa Njenga. Namo ayumbe ma Azimio ala nĩ ma aka mayumanĩa ikw'ũ ii vala mekwenda mũsumbĩ etĩkĩle kana nũvalũkĩte vala mĩĩ ĩĩ nĩ ya aka ĩla mingĩ. Joseph Kĩtheka na maũvoo asu. Mũthenya ũmwe ĩtina wa mĩĩ mbee wa thanthatũ kũkwatĩkana yĩimanĩ yĩmwe ya kwĩnza mavia kware Mukuru kwa Njenga mũsyĩnĩ wa Ilovi, na kũkĩlya kĩũyũ kingĩ na wia kwa ene nthĩ maikũlya ũndũ ta ũũ wa kĩnyamũ ũtonya kwĩkĩka ata, vala mĩĩ ya andũ ĩkũwetekana ta yĩ ndilange ilungu na ĩkekĩwa makunianĩ na ĩndĩ ĩkekw'a naku nthĩnĩ. Kwĩ ũmũnthĩ, President Doctor William Ruto nĩweeyumĩlya na kũneenea kĩndũ kĩĩ. Imepatikana miili ya Wakenya. Sasa imefika karibu miili tisa ya Wakenya ambayo imepatikana. Wengi ama karibu wote ni wasichana. Aineenea kũya kauntinĩ ya Elgeyo Marakwet, kavindanĩ kala eatĩanĩte na mũnini wake Rigathi Gachagua kũvingũa mĩlati ya maendeeo, Ruto nĩwaumya mwamũlo kũla kwĩ mũvĩa wa DCI, o ũndũ ũmwe na mũvĩa wa volisi na mĩvĩa yonthe ĩla ĩkonetw'e na kwĩka ũkunĩkĩli, yĩke ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ ũndũ vatonyekana na kũĩkĩĩthya onthe ala makonanĩtw'e na kĩĩ nĩmaetwe mĩaonĩ. Aiweta kĩĩ nĩ kĩko kya kĩnyamũ na nũte na mĩao ya kĩkatiba ya thayũ wa mũndũ. Imetokea kwa mambo ambayo bado serikali tunafanya uchunguzi. Nimeamurisha polisi na wale wote wanaohusika, DCI na wale wote wengine ambao wanahusika kwa mambo ya homicide na mambo ya kuchunguza vile haya mambo yametokea. Mimi nataka nihakikishie Wakenya, wale wote waliohusika na maafa ya hawa watoto wetu kule Kware, kule Nairobi, mpaka watapata cha mtema kuni na mpaka tuwapate ili tuwachukulie hatua, kwa sababu kuua Mkenya, kuchukua maisha ya Mkenya kwa njia yoyote ni makosa chini ya katiba yetu ya Kenya na ni kinyume ya mambo ya human rights ya any nation. Kwa hivyo, those who are charged with making sure that there is comprehensive investigations on matters that we have witnessed in Kware, where many Kenyans, including young girls, have lost their lives. That process must be expedited and the truth must be found so that those who are involved in this heinous act must be punished and must be taken to court and the law must be applied to its fullest extent. Ũneeni wa president wũka kavindanĩ kala namo ambunge ma aka ala me mũlengonĩ wa Azimio meyumĩlya na kwenda president akue mũio ũsu w'onthe, maiweta ta we waĩlĩte ĩkĩĩthya mũuo wa kĩla Mũkenya. Matongoew'e nĩ ndongoi ya mwaitũ kaũndinĩ ya Mombasa, Zamzam Mohamed, na wa Busia, Catherine Omanyo, nĩmamwenda president eyumĩlye vyũ na kũneenea ũndũ ũũ kavindanĩ kaa mĩĩ ĩla yumĩtw'e kuma yĩimanĩ yu ĩvikĩte mbee wa mĩĩ 10, maimũtavya kana ũndũ ũũ nũtonya kũkĩlya ũthatu ĩngĩ kwa amũika na kwambĩĩa kũthothea ithokoo ta ila syĩ inakũsĩĩwa vaa Kenya syumwanĩ mbĩtu. Hizi stories za investigation is being done, sijui is being carried, tutaki. Hao watu wanajua ni nani ametumanisha shoot to kill, sijui dump somebody in a coffee plantation, sijui dump somebody in a swamp. Hawa watu wanajua who commanded. Watuambie haraka haraka pia. Bure Gen Z, tafadhali huko pia ndio tunataka mtufanyie kazi. Hapo tu maneno ya investigation. Even investigation inaweza chukua hata 10 years surely. Hatujawahi sikia. Tunataka kupata reports za watu waliuliwa politically kwanza. What happened? Ati tutasahau tu. And they should be compensated. Helicopter imeanguka juzi, ati pia hiyo imesahauliwa tu. Wengine walikuwa wanasema, "Oh, mnajifanyafanya hii finance bill, after 2 weeks watu watakuwa wamesahau tena." Hakuna cha kusahau. Kenyans have woken up and I'm happy. Hata grandmothers wale wanauza hata kuku kule ushago wanasema, "Hawa vijana wetu, kumbe hatukuharibu pesa kulipa school fees. Wanafanya kazi yenye tuliexpect hata Mkenya mwenye tumechagua aende kututetea afanye." So Gen Zs actually are now the opposition. Tumetamaushwa sana na mambo ambayo yanaendelea katika taifa letu, hasa yale mauaji ambayo yametokea, na tumepata kuwa katika timbo la pale Mkurukwanjenga, kwenye matimbo ya jaa ya taka, tumepatikana miili ya kina mama pale. Kina mama wenyewe wamekatwa viungo ndani ya mwili wao, yani wameuliwa kiunyama sana sana. Hata mimi najiuliza, Kenya tunaelekea wapi? Ikiwa kweli tuko na polisi, na hata ni mita chache sana mahali ambapo ile miili imeenda kuopolewa, ni mita chache sana kutoka kwa police station. Mimi nataka niulize DPP, unafanya kazi gani? Mambo ya kina mama kupatikana maiti kila mahali ni muda mrefu sasa, lakini hatujapata hata mtu mmoja ambaye ameshikwa tuweze kujua hawa watu ambao wanafanya mambo haya ni kina nani. Juzi tumeona hata watoto wetu ambao wametoka kwenye maandamano, kina Denzel na wenzake, wameuliwa kiunyama. Kiunyama, hata kama walikuwa wanapaza sauti zao, ilikuwa si haki wao kuuliwa kiasi, yani kwa namna ile. Hata ilikuwa si haki wao kutoa roho zao, kutolewa roho zao kwa sababu ya kupaza sauti zao. Joseph Kitheka, ngilivoti Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee nake, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mvita, Mohamed Soud, nĩwaleana na wendi wa mbunge ya Senate wa kũkũnwa mũngũ kwa kĩnandũ kya NGCDF. Aineena sukulunĩ wa mũsingi wa Ronald Ngala, ũla wĩ ngalĩkonĩ ya Mvita, Mohamed, nthĩnĩ wa ĩseso ya kũnengane basarĩ, easya kana kũvetangwa kwa NGCDF nĩ wendi mũthũku. Aiweta kana kĩnandũ kĩĩ nĩkĩthũkũmĩte mũno kũete maendeeo. Angelina Musee na maũvoo asu. Nzuri ambayo anaweza kufanya. Aineena kavindanĩ kala wethĩwa ayĩany'a basarĩ isu sya milioni 20 kwĩ amanyĩw'a 2,200 ma imanyĩsyo nene na colleges, mũyumbe wa Mvita Mohamed Soud Machele nĩwavũthĩĩsye vanene amwe ma maseneta kwenda kĩnandũ kya NGCDF kĩvikĩĩe kũvetangwa. Aweta kana ũthũkũmi ũla kĩnandũ kĩĩ kĩtethetye nĩ wa kũmũkĩlya mwene nthĩ na kũete maendeeo nthĩnĩ wa ilio mbunge vala ũkũelesya kana namba nene ya amanyĩw'a nĩmatethekete kwĩsĩla bursaries. Kitu ya kushangaza, utapata ndugu zetu kutoka Senate wanasema NGCDF iwe abolish kabisa, haisaidii jamii. Na sisi tumeshangaa sana kama wabunge, baadhi ya maseneta kutoa tamko hilo. Kama tunavyojua, CDF inasaidia pakubwa na project upande wa education, upande wa development, projects za CDF ziko visible kushinda any other part of ministry or project ndani ya ministry ya ndani ya Kenya. So sisi tutaomba maseneta, kama wao hawako visible kwa uongozi wao ndani ya Kenya, wasitufananishe sisi wabunge na wao kabisa. Machele nũkũweta kana maendeeo ala mekĩtwe isionĩ ta waki wa masukulu na mĩlati kĩvathũkany'o ya kũkĩlya amanyĩw'a yetetwe nĩ ilovia ii sya NGCDF, vala waweta kana ilovia ii iyaĩlĩte kũvetwa o na vanini, nĩkwĩthĩwa kũvetwa kwasyo nĩkũtonya ũtuma mwene nthĩ na mũno mũno asyai mavikĩe kwĩkũmbĩlwa nĩ mũkuo mũnene wa ndĩvi ya sukulu kwĩ syana syoo. So, tunataka nyinyi wananchi musimame imara, sawa, na wabunge wenu, kwa sababu CDF ndio the only funds ambao project zake ziko visible. Hivi sahii ministry zote zikitaka kufanya project kama sahii watu wa ICT hub, wanataka kufanya kila ward ama kila constituency iwe na ICT hub, wanataka pesa zao zije CDF, CDF ifanye. Capitation or pesa ya kuongeza classrooms ndani ya hii JCC, Ministry of Education wameleta pesa yao kwa CDF, CDF ifanye. Hiyo yaonyesha nini? Hiyo yaaminisha nini? Yaaminisha CDF wanafanya kazi. Mũyumbe ũũ nĩwamakũlya ene nthĩ mavikĩe kũũngama na ayumbe nthĩnĩ wa ilio mbunge syoo nĩ kana kũsukumĩĩsya ilovia ii sya NGCDF syĩkavikĩe kũvetwa. Sisi tuko hapa kuwafanyia miradi. Sisi ajenda yetu ni huduma na maendeleo. Tutafanya bidii kuhakikisha watoto wetu wamepata elimu nzuri, tumewajibika kuwalipia karo, tumewajibika kutengeza classroom zao, environment za shule zao ziwe vizuri. So, tusimame imara, tuhakikishe CDF wazidi kuongeza pesa. O na wĩ o vo, mũyumbe ũũ nĩwakathĩa vanene ĩtambya ya amũika kũtwaĩsya maandamano na kũsukumĩĩsya kũvetwa kwa mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2024. Mũyumbe ũũ waweta kana ta ayumbe ma ngalĩko ya ũlei na ala nĩmo anini vyũ mbungenĩ nene nĩmanatatie kũleana na mũtalatala ũũ kwa kũkũna kula ya ũlei, ĩndĩ mavikĩe kũsindwa nĩ ala aingĩ, vala waweta kana amũika nĩmanoosie ĩtambya yaĩlu kũleana naw'o. Ni upande wa Gen Z. Nataka kuwapongeza vijana kwa ile initiative wamefanya, na kama minority ndani ya bunge, ndani ya house nimejipata tuko kwenye minority, lakini nje na support ya Gen Z na public tumejipata tuko kwenye majority. So nitawa advise vijana wawe na msimamo huo huo na tuangalie njia gani tutasukuma Kenya yetu mbele. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Namo ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ nĩmakũlw'a malike nthĩnĩ wa ngwatanĩo syĩ kĩvathũkany'o ta ikundi na sacco katĩ wa ingĩ nĩ kana kũtetheka na syĩndũ kĩvathũkany'o ila ivathĩwe nĩ silikalĩ sya kaunti vamwe na ila nene sya kũtetheesya ikundi. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwĩ Maureen Mwende, ũla nĩ ovisa kuma mũvĩanĩ wa maũndũ ma ikundi kauntinĩ ya Masakũ. Ndaneena ĩvindanĩ yĩla vakũsĩĩwa kwambĩĩw'a kwa ngwatanĩo ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma Masakũ. Ovisa mũnene wa maũndũ ma ikundi silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Maureen Mwende, ndaneena ĩvindanĩ yĩu ya kũvingwa kwa ngwatanĩo ĩno ĩte ya kĩsilikalĩ, nĩwaelesye kana silikalĩ nene na ĩla ya kaunti ĩminĩtwe kwĩkĩa mawalany'o maĩlu ma kũtetheesya ene nthĩ kwĩsĩla ikundinĩ na makũlya maendee na ũseũvya ngwatanĩo isu na kwĩyumĩlasya kwa wingĩ. Kwasisya kuma serikali ya ĩũlũ kũtheea, kĩla tũendee na kũ advocate oyuyu nĩ andũ methe nthĩnĩ wa ikundi. Nĩ kana wĩ katĩ wa kĩkundi wĩthaa ũtonya ũkwata ũtethyo mĩtũkangĩ kũte wĩ weka. Ĩla weeyũngamya wĩ weka, ve vinya kwonekana nesa, lakini ĩla mweetha inyw'onthe ta nguthu vandũ vamwe, nĩmũkwataa ũtethyo kwa mĩtũkĩ na kwa ũraisi. Kwoou andũ onthe ma join sacco nĩ kana wĩthĩe nayo serikali nĩyamatetheesya. Yĩna mĩvango mingĩ ĩla ĩvangĩte kana ĩvulĩte nthĩnĩ wa ũndũ ĩkũtetheesya sacco na kũtetheesya wananchi through cooperatives, societies. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Stephen Wambua, mwene kĩvĩla wa kĩkundi kya Twĩvange, ũla nake evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ. So ũmũnthĩ twĩ vaa, twĩnewa certificate officially. Na yu twĩ ready kũserve mwana nthĩ. Nĩkwatia Ũkamba kwĩna need, kana kwĩna vata wa kwĩtha wĩna andũ mayĩyaka. Na ala maĩ mawoni, kana ala maĩ na woni wa sacco ĩno tũyambĩĩa, kana tũi register, na andũ maendete former MCAs, ala maĩ elected, angĩ metasya ivĩla, na business people. Ala moonie ve vata katika kwa mwene nthĩ, kwĩtha atonya kwĩtha empowered financially. Na twona tondũ kwĩ mavengi mekũka ũkesa kwĩthĩa menengane mbesa very expensive kwa mwene nthĩ, na twona sacco nĩ very cheap to empower our people. So basically, kĩĩ no nzĩa ya ĩmwe yaitũ kwĩsa kwĩthĩa twa transform wene nthĩ na mwene nthĩ, na kwĩthĩa na mbesa syĩ laisi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Twelekele kauntinĩ ya Kitui, vala nĩ ũvuũtyo mũnene kwĩ ene nthĩ kuma location ya Kyamatũ ĩla yĩ wodinĩ ya Vo Kyamatũ, Kitui kya Ĩtheo, ĩtina wa kũkwamũĩwa ndovoi ya Thua Kyamatũ ĩla ĩnakwamĩte kumana na mathĩna ma mwaki wa kũkũna kĩw'ũ, vala ikundi ya Rotary Club of Karura yĩ ngwatanĩo na silikalĩ ya kaunti mekĩie sola nthĩnĩ wa ndovoi ĩsu kũtetheesya ene nthĩ kũkwata kĩw'ũ, vala mĩsyĩ mbee wa 5,000 nĩyo ĩkũvikĩĩa na kũtetheka. MCA wa wodi ĩsu na ũla nĩ Zack Syengo nĩwakũlya ene nthĩ kũsũvĩa mũlati ũsu vamwe na kwambĩĩsya nĩma ĩvindanĩ yĩĩ kĩw'ũ kya mathengeea nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati vamwe na kwongela ngetha. Onesmus Talo nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui. Nĩ ũunĩko mũnene kwa ekali ma location ya Kyamatũ ĩla ĩ Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, ĩtina wa kũsiũkĩsw'a ndovoi ya Thua Kyamatũ ĩla ĩnakwamĩte kumana na mathĩna ma mwaki wa kũkũna kĩw'ũ, o na kwĩthĩa generator ĩla ĩvo ĩte nzeo na kwĩthĩa sitima naw'o wĩna mathĩna, vala ikundi ya The Rotary Club kuma Karura ĩ ngwatanĩo na silikalĩ ya kaunti ya Kitui mekĩie sola sya kũkũna kĩw'ũ vala ene nthĩ 5,000 meũtetheka na kĩw'ũ kya ndovoi ĩĩ. And we are here to launch this water project, which we started about 4 years ago, and it involves the rehabilitation of the pipes and also putting up this solar panel that you are seeing here, which has made the water piping very cheap for the community, because here we have sunshine almost throughout the sun. The community is very, very happy because they get the water pumped to the nearest point at their convenience. MCA wa wodi ya Vo Kyamatũ Zack Syengo nĩwaweta kana ndovoi ĩĩ nĩkũtetheesya ene nthĩ kwĩkony'a maũndũnĩ maingĩ wĩvo ũĩmi, vala wamenda mamĩsũvĩe na kwambĩĩsya nĩma kwĩyũkĩlya na kwongela iwango sya lĩu. Rotary nĩmanatũtetheeisye kũkwata sola, na oyu kĩw'ũ kĩkũnwa na sola nũndũ machine ĩla ĩ vaa nĩthũkĩte, na twĩ na mwaki ũũ wa electricity, wa mains electricity. Kũu tũtũngĩa mũvea county government mũno na Rotary Club of Karura nũndũ wa wĩa ũsu manatũtetheeisye katika project ĩno, na tũkũvoya Ngai myaka yũkĩte wĩthĩe project ĩno nĩyethĩa ĩendee ĩtongoeswe nĩ Pastor Nyongwe, andũ monthe makwate kĩw'ũ. Zack aiweta kana ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ methĩĩtwe maitambũka mĩendo mĩasa maimantha kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Thua, na yu ena wĩkwatyo kana kĩw'ũ kya ndovoi ĩĩ nĩ ũunĩko mũnene kwĩ ene nthĩ ma location ya Mwĩtĩka. Watu 5,000 wanafaidika kwa huu mradi kwa sasa. Mpango wetu ni kupunguza ile distance watu wanaenda kutafuta maji to less than 4 kilometers na kuhakikisha watoto wengi hawakosi kwenda shule kwa sababu ya maji. So tunashukuru Rotary na county government ya Kitui kwa sababu kwa sasa watu wengi wa location wameweza kupata maji na wataendelea na kupata maji karibu na mahali wanaishi, na pia katika major facilities kama mashule pia wataweza kupata maji. Namo ene nthĩ ala matetheka na mũlati ũũ nĩmaweta kana nĩmakwambĩĩsya nĩma ya ũng'ithya, vala angĩ maweta kana nĩmakwongelanga iwango sya nĩma yoo. Nyie nĩ mwene nthĩ wa vano, na kĩw'ũ kĩno nĩkĩtwĩkĩte nesa. Ĩla tweekĩiwe sola ĩno, nĩtũnakwatie kĩw'ũ, nĩkwĩthĩa ve ĩvinda mashini yathũka ta oyu ĩthũkĩte, ũkwĩthĩa nĩtũũthi vaasa na mang'oi makĩtha me na ũthũmũo. Tĩtava mala elĩ, mala atatũ. Takwa ngũng'ithya matunda, nĩletĩte ũsyokea mala atatũ kana ana. Lakini oyu kĩw'ũ kĩla kĩnokie, nĩkĩnatũthengeeie. Nĩtavwa vakuvĩ trivo ilĩ na ngwany'a kĩw'ũ. Kĩngĩ ngĩtũngĩa MCA witũ mũvea vyũ, nĩ kwondũ wa kũthi na kũkwatana na ĩtwa ata? Rotary Club. Nĩ kwondũ wa kũkwatana na andũ asu matwendete ũu tũtamesĩ, na akwatana namo, Na anatwetee sola, nũtasyaa nĩ sya nzaka. Ithyĩ tĩĩsĩ totally, lakini Ngai namwathime vyũ andũ ma Ngai. Syana sya Ngai, Ngai namwathime vyũ. Ũtũmĩi wa sola nthĩnĩ wa mũlati ũũ nĩ faida mũnene kwa ene nthĩ, vala makwĩthĩa mate ũthooa mauta ma jenereta kana kũĩva sitima. And as we have said, water is life, and you can see that they have been able to do farming, and now they can harvest such things like such big pawpaws, and they also are able to do many other activities. The children can go to school, and this water project has enhanced living standards and standard of education here. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Voo Kyamatũ, kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũsyokethye kauntinĩ ya Masakũ, ve na vata wa silikalĩ ya kaunti vamwe na ĩla ya katĩ kũmantha nzĩa sya kũkwata mbau aĩmi ma matunda ta masungwa katĩ wa angĩ kauntinĩ ya Masakũ. Susan Kamene wa Kala nĩ ũmwe katĩ wa aĩmi ma masungwa kũya ngalĩkonĩ sya Kangundo, ũla waelesya kana aĩmi methĩĩtwe na ĩvinda yĩito na ngetha yoo kũete wasyo kumana na ũng'ei wa matunda, kũkosa kwa ndawa, na ĩngĩ thĩna wa soko wa matunda aa maendee na kwongeleka kauntinĩ kĩvathũkany'o yĩvo kaunti ya Masakũ. Ĩngĩ nĩwendekethya vata wa ngwatanĩo katĩ wa aĩmi no kana kũtetheesya kwongela vinya wa maendeeo nthĩnĩ wa wĩa ũũ wa nĩma ya matunda. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ ya Kangundo. Susan Kamene, ũla nĩ mũĩmi kuma Kangundo, aelesya kana nĩma ya masungwa yendee na ũvĩngĩĩsĩka o matukũ kauta, na kĩĩ kũmaetee wasyo mũnene nthĩnĩ wa ũtandĩthya kana ũĩmi ũyũ wa masungwa. Ithyĩ ta aĩmi ma masungwa, challenges ila tũũkomana nasyo imwe no ta ũng'ei, maũwau ma masungwa, kwa ngelekany'o ta flies ithi sitonyaa. Nĩũtonyanga masungwa ũkethĩa ona mũitonya kwĩtha na ngetha nene, imwe isiũvalũkangaa, ũkethĩa maitonya kũmaketĩwa. Na vailyĩ ũu ũyĩthĩa i trap nasyo syĩona mwoo kũkwatĩkana. Mathĩna ta ũng'ei wa matunda ta masungwa mĩũndanĩ yoo maendee na mavĩngĩĩso kĩla ĩvinda, kĩĩ kũlasimĩka kũmantha nzĩa ingĩ sya kũendeea na ũsunga mĩũnda yoo masaanĩ ma ũtukũ, ĩla nĩ ngalama nene kwa mũĩmi wa ũkwati mũnini. Ing'ei ila syĩkũya masungwa tyo aa meũya makatwaa soko kũũ, tũsoko tũũ loko mevithĩte, ona angĩ meũtua makaya. No yĩthĩa ndũtonya ũmanya nũũ ũla ũkũyĩie. Challenge kĩmwe kya kũyĩwa, no nginya yu wĩthĩe ta mawĩoo nũũmantha mũndũ, ũkethĩa nũkũ patrol nthĩnĩ wa mũũnda waku, nũndũ masungwa makothete kũywa mũno mũno mawĩoonĩ. Kĩĩ kĩngĩ kya ndawa, ndũũmanthana na kambuni ila siũseũvya trap ii, vonthe vala ũkavikĩa kũikwata ũũsembanĩtye, ũkavikĩa kũkwata na kwĩkĩa masungwa maku. Ĩndĩ wĩsa ũvikĩa kũkwatwa, yĩthĩa wĩ mũselee. Maingĩ nĩmavalũkangĩte. Kĩla we wendekethya ta mũĩmi nĩ silikalĩ ya kaunti vamwe na ĩla nene kũlikĩla katĩ na kũmakwata mbau nthĩnĩ wa nĩma yoo, no kana ndĩkethĩwe ya wasyo na ĩngĩ kũmakwata mbau kũmyaĩlya yĩthĩwe yĩ ya ũtethyo kwoo. Silikalĩ nene na silikalĩ sya kaunti vai support matũnengae ta aĩmi ma masungwa. Support ĩla tũtonya kwĩtya kwa silikalĩ nĩ ũkethĩa yu ndawa ii ta sya trap syĩthe syĩ available ĩla mũndũ ũkwĩtha aisyenda, ũkethĩa nĩwĩsĩ nesa vala ũtonya ũsyosa, kana makatũnenga mo free of charge, makatũ support nthĩnĩ wa ũĩmi witũ. Nũndũ wa kwaĩlya nĩma ĩno, ayendekethya aĩmi kana kũmathuthya maendee na ũkwatanĩa no kana kũtetheka nthĩnĩ wa nĩma ĩno. Aelesya kana ĩvindanĩ yĩngĩ yũkĩte, nĩma ĩno nĩtonya kũendeea na kwongeleka, kwĩthĩwa ve na aĩmi me na wendi wa kũendeea kũĩma masungwa. Future ya ũĩmi wa masungwa nĩ kũendeea, nũndũ andũ aingĩ nĩmethĩiwe na interest ya nĩma yamo. Kĩla kĩvo, keka andũ nĩmasapotiwa na ndawa na input ila ingĩ syĩthaa o iyendeka, na mĩsungwa mwene ĩĩ ya kũvanda, ũkethĩa yĩna availability. Ve na vata wa aĩmi ma masungwa kũkwatana, nĩ kenda wĩthĩe ĩla mwaka kũĩma kĩndũ kĩĩ nĩmwakĩĩma kwa wingĩ, na now'o mũkwĩtha na soko nzeo na ĩkwendeesya ndunia. Ngakomana na ngavana Wavinya Ndeti ta nĩ mũĩmi wa masungwa. Kĩla tũneenany'a ĩũlũ wakyo nĩ kũtũmanthĩa soko ta aĩmi ma masungwa. Kuma vaa Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Boni Mũtĩsya kuma ngalĩkonĩ ya Kangundo ĩtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekywa ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla Wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Tũisonga na mbee, twĩkunĩkĩla maũvoo makonetye amũika kana Erickson Kyalo Mũtĩsya, ũla nĩ mũndũ wa mũika wa Gen Z na ũla ũnowaiwe nĩ maovisa ma volisi ĩvindanĩ ya maandamano ma kũleana na ũtongoi wake President William Ruto vamwe na Finance Bill nĩwavikĩĩa kwĩthĩwa aithyũmũw'a mũsyĩnĩ kwoo kũya ngalĩkonĩ sya Kĩsekinĩ nĩ sub-kauntinĩ ya Kathiani. Mũtĩsya atiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũathwa nĩ maovisa ma volisi nza wa mbunge nene. Atiiwe nĩ thayũ ena myaka 25, vala atongoi kĩvathũkany'o na amũika mavikĩĩe kwĩthĩwa mayumanĩa vanene ũaani wa andũ mbee wa 20 ala manowaiwe ĩvindanĩ ya maandamano ma kũleana na ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza vamwe na Finance Bill. Mũyũmbe wa Kathiani na ũla nĩ Robert Mbũĩ aiweta kana kĩla mwene nthĩ ena aki ya kũtwaĩĩsya maandamano. Angĩ ala mevikĩte nthĩnĩ wa mathiko aa nĩ vamwe na seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu Mũthama. Ndio uweze kufanya jinsi wanavyosema. Mr. President, bado tunakuomba, tafadhali wasikilize na utende haki. Maana hawa watu hawana kazi, hawana kazi, wanalilia kazi, wanalilia haki. Na hiyo haki ndio tunaendelea kusema. Mimi kama mama, mimi ni mama, mimi ni mzazi. Lazima niongelelee haki ya hawa watoto. Gen Z wanataka kazi, wanataka kuona nchi ikifanyika kama vile inavyostahili. Mimi nasema Gen Z, sikiliza. Gen Z hoye! Gen Z hoye! Tuko pamoja na nyinyi. We are supporting you fully. We are supporting you fully. And we will not back up. We will not back up. We are not afraid. We are ready even to death. But we want to see justice in Kenya. Justice hoye! Justice hoye! Tumeangusha Senate. Ile mswada ulikuwa wa SHIF, tumeangusha. Na mswada mwingine wa kutupokonya mashamba, tumeangusha. Na tunasema tunataka zile ambazo zinaleta haki. Asanteni sana, Gen Zs, tuko pamoja na nyinyi. We are giving you full support. Tulianza kupigania uhuru wa Kenya 1963. Na mababu zetu wakapigana. Mababa zetu wakapigana. Na sisi tukapigana. Sasa watoto wetu ndio wanatupigania. Na ile vita wameanza, hawatarudi nyuma. Tunaendelea na nini? Na mbele. Mimi nataka kuambia huyu kijana ambaye amelala hapa, wakati alikuwa ametumaniwa, sisi tulikuwa bunge. Na hiyo siku asubuhi tukasema, naona kuna wageni wengine wanaingia, wacha wafike. John Kyalo, si ndio? Na mimi nataka kusema, wakati tulikuwa bunge last week but one on Tuesday, asubuhi tuliambiwa tupige kura. Tukasema wazazi wetu wamefinyiliwa. Hali ya ushuru imepanda. Gharama ya maisha imepanda. Tukasema kuongeza ushuru wakati huu ni kuangamiza Kenya yetu. Na sisi tukasimama tukapinga. Wale vifaranga wa Ruto wakasimama wakasema yes. Tukawaambia nyinyi mumechoma Kenya. Na tukiwa pale, ndio tulisikia Gen Z wamefika. Wacha niwaambie, na this is very important, ningependa mnisikize. Wakati kuna mtu alikuja akaniambia kuna kijana amepigwa risasi. Na ni mtu huyo akaniambia huyo kijana ni wa Kathiani. Nikamuuliza, inawezekana kweli? Kwa sababu Kwa wale wabunge wameandamana, yule alipigwa risasi ni mheshimiwa wa Kathiani. Inawezekanaje tena ikawa yule mtoto wa kwanza kupigwa risasi ni wa Kathiani? Ndio nikapata report, kumbe ni kijana wetu wa nyumbani. Tũisonga na mbee namo amũika kuma Tala kũya sub kaũntinĩ ya Matũngũlũ kaũntinĩ ya Masakũ nĩmaleana na ũtũmĩi mũthũku wa ilovia maũndũnĩ ma maendeeo na mĩlati ya kaũnti ya Masakũ. Aa maneenea kĩwanzanĩ kya Tala Township kĩla kĩendee na kũete ĩvyũvi mailasimĩka kũũngamya ũthũkũmi ũla ũsyokeiwe ĩngĩ matukũ mavũthũ ĩtina wa kĩsese kya Mũtongoi TV kũmulĩka ũthũkũmi ũũ. Aa maweta kana ũthũkũmi ũla wĩvo nĩ wa kĩkono, ndwĩ na mĩsingi mĩlũmu na nĩ ũvathũkanu na mawendekethyo ala manaĩvo. Nĩkwĩthwa kana kĩwanza kĩĩ kyambĩĩe kũseũvw'a mwaka ũngĩ, na twewa kyastoliwa, kyooka kyomboetwe mũthanga ũũ mũtune, kyongama, kyewa nĩkyũseũvw'a. Kwooka mbua ya mbee, kwooka mbua ĩngĩ, na yu nĩmokie ũseũvya, lakini weethĩa kĩndũ kya mbee, mũndũ wa kamera ethwa no wose mũtaũ ĩĩ yĩnzĩtwe kĩwanzanĩ nthĩnĩ. Vaaya ve mũndũ wĩtĩte mũthanga wake kĩwanzanĩ nthĩnĩ. Kĩwanza kĩĩ ethwa nĩ kũseũvw'a, kĩndũ kya mbee, twendwa kĩwanza kĩseũvw'e according to standard. According to standard, ĩla kĩtonya ũthaũkĩa, ũkesa nthĩla kĩwanza kĩanĩe ũndũ kĩanĩe. Ti sawa? Issue ĩsu nĩyo issue yitũ ĩla main. Tiw'o? Ĩĩ. Issue ya mũthanga ĩĩ. Mũthanga ũũ ona waũsisya, kĩĩ nĩ kĩtoo kĩ vaa. Kwoou ĩĩ nĩ ndaka. Ti sawa. Athaũki mauma ũthaũkĩa vaa, maumaa makwatĩtwe ĩkua nũndũ wa kyaũ? Nũndũ wa kĩtoo kĩĩ kĩ vaa. Keka ĩ mamantha nzĩa ĩngĩ, makamantha mũthanga ũngĩ, na ũyũka ũkinywe wĩtwe kĩw'ũ, na wĩkata kĩwanza kĩseũvw'e kĩkale nesa, wĩsĩla nĩ kĩ na capacity ya ũthaũkĩwa. Ti sawa? Kĩu nĩkyo tũkwenda. Robert, na nyie nĩ mũthaũki wa mũvĩla wa Tala. Na kĩwanza kĩkĩ nĩkyo tũtrainĩaa. Na nĩtwoka twethĩla kĩwanza kĩyĩnzwa mĩtaũ, na twethĩla mayĩta mũthanga. Na mũthanga ũũ wĩtwa vava nĩ mũtune. Na ithyĩ nĩtwamba ũngamya mũtaũ ũsu ala me nza, atwangamya maloli kwĩta mũthanga ũũ, na twĩna reasons sitũ nũndũ mũtaũ ũũ vala wĩ kĩwanzanĩ. Player akalika vaa, atathaũka mũvĩla nĩwatũlĩka kũũ. Aya, kĩtoo kĩkĩ matwĩtĩie ya mbee, kĩĩ nĩ kĩtoo vaa vai mũthanga. Kĩtoo kĩĩ matwĩtĩie ya mbee, tũyuma ũthaũka vaa tumaa vaa na makua. Na twĩenda ongelwa ũndũ ũngĩ mbee wa vu, twenda ithyĩ kĩmba nĩ kĩwanza maũseũvya. Matũseũvĩsye according to standards. Kĩndũ kĩĩ maseũvye kĩndũ kyaĩlu yani. Ũkethĩa ona mũndũ akoka vaa akewa kĩwanza kĩĩ nĩ kĩseũviwe, nũkwasya kĩseũviwe. For example, kĩwanza kĩĩ nĩ kĩseũvye yu. Kwa ndavye mũndũ ũka vaa akewa kĩwanza kĩĩ nĩ kĩseũvye asya ata mwenye. Nakomanie na ũla foreman wanengetwe wĩa kĩwanza, na vala mũthanga wakuawa, wakwatw'ĩka ene malea, na namo nĩ na mũthanga. Rĩu twakua maloli 35. Ĩla twakua maloli 35, nasya, nawe ngwĩseva wĩoo. Ĩla twekenokiĩtye mbesa wĩoo, noka newa nĩ ũnĩ. Yaani nĩ ũnĩ kwendeea na kwĩthwa nĩ ũnĩ, nĩ ũnĩ. Mbua yoka yaua. Nĩnaendie kwa post, nĩna report kesi ĩsu, na nawe nĩ kwa county, nĩna report, na contractor nĩwakũnĩwe simũ kuma ovisinĩ wa county. Na asya mbesa ndaaĩvwa. Na yu maloli nĩona angĩ maete mũthanga vaa, na mũthanga ndyaaĩvwa. Kũu kwonania ta ngwenda kũmbĩwa. Mũthanga ũla namba kwĩtwa, ndyambĩwa mbesa syakwa. Na ve ĩtinga noosie ya Kawethei. Ndio. Ĩtaĩtwe ngili 20, grinder. Grider, ĩla natie yo flatani vaa, ndyaaĩvwa. Na naetia mbesa syakwa, ndiwa netele, netele, netele. Na yu ngwona wĩa ũngĩ wambĩĩe vaa. Ndyasya ĩ nengwe mbesa syakwa. Ayĩtwa yu mongeleele ũngĩ, ndaakwatwa na sumunĩ. Na yu mokĩte ongela ũngĩ. Na mwene mũthange o vaa, ti ũneena syĩndũ sitevo. Mwene mũthange o vaa. Lakini nĩenda kwasya atĩĩ, meona, nĩenda ũkashift mbee kĩndũ kya mbee. Vai kĩndũ kĩtawa Gen Z nĩkekwananga syĩndũ. Gen Z tũkie kũbadilisha Kenya ĩno yitũ. Na etha mũsumbĩ nũtwĩwie, etha mũsumbĩ wa Kenya, ũmũnthĩ ma CS nĩmavutiwe. Nũndũ nĩtwĩw'ĩkie, tafadhali ona ngavana atwĩw'e. Nũndũ ngavana alea ũtwĩw'a, tĩmwosa vu. Lakini tũyũmwosaa na ũthũku. Tĩwe, tĩenda accountability. Tĩenda kĩla mbesa ila ũtũmĩa syĩthe syĩsĩkĩwe. Ndio nũndũ nde ngavana ũtonya ũita ngundo. Akai akanenga kangundo yonthe kĩla mũndũ 200, 200, 200, 200. Na wathi vau we wĩ mũsomu, wĩ na mathangũ, na ũyĩwa vai mbesa. Tũisonga na mbee nĩ kana nake mũka wa mũnini wa mũsumbĩ, Pastor Dorcas Rigathi, aineenea kũya ngalĩkonĩ sya Tigoni, Limuru, kauntinĩ ya Kiambu, nthĩnĩ wa mũlati wake wa kũkitana ndawa sya kũmila na kũkwata mbau kana kamwana. Nĩwaweta kana kaũ ũũ ndwĩthela, na ĩndĩ nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ amũika maikatũmĩe ndawa ii sya kũmila kũu aienda kanisa na atongoi kĩvathũkany'o ma kĩndĩni matetheesye kũsomethya amũika ĩũlũ wa ũthũku wa ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Nake mũnini wa mwene kĩvĩla wa NACADA na ũla nĩ Ann Mathu aienda asyai maĩkĩĩthye kana syana syoo nĩsyaewa kwa nzĩa ĩla mbaĩlu. One who is able to bring down the satanic agenda is the woman and her offspring. That is the word of God. And to be able to know that that is true, anytime God wants to do a great thing, the next thing you see is the death of many boys. You find that in the time of Pharaoh of Egypt, he did not bother about women. He knows mũirĩtu ũrĩa ona angĩikara, she will have no fruits. The fruit of her womb can only happen when there is a man like that standing by her side and marrying her. And therefore he said, andũ aya nĩmaingĩhire mũno. What we need is to kill the boy child when they are being born. And it took five women. Five women. That's why I'm telling you, athuri, women are very important. Tumefanya kazi sana na kanisa na wachungaji, sio tu wa Wakristo, mpaka wengine Waislamu, kwa sababu hii pombe imekuwa ikitatiza kila mtu. May God forever tie you together. May the love that you have vowed to have continue to increase day by day. May God increase you, bless you, and honor you with many children, with many blessings and favor that is endless. I speak the blood of Jesus over your lives and break any curse that be upon you. May you grow to be great in the land. May the world know you in Jesus' mighty name. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 2. Ĩndĩ livoti ĩsu ĩkonetye ndawa sya kũmila ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Nĩtũsyokethetye ĩngĩ. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokeea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo ũnyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkiona na Ũsumbĩ ũũ wĩvo, wĩvo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmba waketeme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩtanũkaa kuma mũtĩ ũyũ yĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kĩkwĩkĩka katika Kenya Kwanza. Vai mũthenya ona ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwiki safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time We pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua njũkũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũoi, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, weew'ĩlea, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ tĩ aombe, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethwa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngethwa na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanu kũya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Kavindanĩ kaa ene nthĩ aingĩ na ala manakũnĩkĩte nĩ mbua nene maendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna kĩvathũkany'o ta kũkwata ũiiti, lĩu na mawĩkalo maĩlu. Yu mũvea ũte wa kĩsilikalĩ wa maũndũ ma maendeeo wa IGAD nĩwaumya milioni 20 kwĩ mũvea wa kũkitana na mbanga wa Red Cross nĩ kana kũtetheesya ene nthĩ mbee wa 300,000 ala manakũnĩkie nĩ mbua ya wasyo o vamwe na ene nthĩ 10,000 ala manatiiwe mate na mawĩkalo. Kavindanĩ kau, mũvea wa Red Cross nĩwathing'ĩlĩĩla vata wa silikalĩ kũkitana na mawalyũku ma nzeve ũndũ vaĩlĩte nĩ kana kũĩkĩĩthya ene nthĩ mainakũnĩka mũno kavindanĩ kala kwaumĩla mbanga kĩvathũkany'o. The recent floods have wreaked havoc, displacing over 300,000 people, destroying 10,000 homes, and crippling essential services, including healthcare. IGAD, in collaboration with our esteemed partners, recognizes the pressing need to address the healthcare challenges the affected communities face. I'm honored to announce a contribution of Kenya shillings 20 million dedicated to enhancing medical facilities, ensuring the availability of essential medicine and supplies, and providing critical training to healthcare professionals in flood-affected counties. As we progress, let us remain steadfast in supporting those in need. Let us continue to work together, pooling our resources, expertise, and compassion to create a world where everyone can access the health services they deserve, regardless of circumstances. Floods are having a massive impact in terms of reversing the infrastructural gains and development that all our countries are making, especially around roads and hospitals. And meaning that in the last flood period, about 73 health facilities were completely underwater, losing medication, equipment. Even after floods, we have to make investment back to these health facilities to get them operational. Na ĩndĩ mũthya nthĩnĩ wa mesa itũ ya mathaũ nĩ kana kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom nĩwĩyumĩsye kũtetheesya kũsomethya ala mekwĩthĩwa maithi mathaũnĩ kũya Paris nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kĩtwaĩiw'e kũya Eldoret. Na ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, kambuni ũũ nũkwĩthĩwa ũikwata mbau athaũki kwa nzĩa ya ilovia na maũndũ angĩ. Katĩ wa maũndũ ala masomethw'a nĩ vamwe na maũndũ makonetye ũtũmĩi wa ilovia. Nĩmekwĩthĩwa mainenga athaũki bima syĩ kĩvathũkany'o na ĩngĩ kũmanenga visa vamwe na credit katĩ wa ingĩ. We've had an opportunity to meet our young athletes who are attending the Olympics. We've had a good training session where we touched on matters to do with financial literacy. We've spoken about personal branding and how to capitalize on media. We've also had the privilege to unveil our brand ambassador, Faith Kipyegon, who indeed has values that resonate with our own values of transforming lives in and out of the track. These are young athletes. As you can see, most of them are actually Gen Z. These are young athletes. They need that guidance. These are athletes who've shown great potential, and we wish them well. Actually see a lot of potential, and once the medal starts coming in, of course, financial literacy is that skill that will be very important for them to be able to manage themselves and of course, their financial affairs. For me, I would like to say all the best. We'll be rooting for you, and we are looking forward to getting all those medals. I know as of today we have 114 medals as a country. Why not? We can hit 130. It's my second time to be in Olympic. I thank my God first to do repetition. I think I was there in the year 2021 in Tokyo. I was position 4. A little bit, I was about to come with bronze medalist. But iliniponyolea kidogo, ingawaje ya mwenzangu tu alichukua tu kwa laini, Paul Chelimo. But I think I want to go and work hard to rectify where penye nilipotezea hiyo medali. Kwangu mimi nitafurahi sana kuwakilisha nchi yangu na watu wafuasi wangu wenye wako nyuma yangu. I think tumejipanga, penye tulienda kule trial, kule Bloemfontein, US. I think we saw the guys in good shape this time. I think we're going to work together, tusaidiane ili tuweze kuleta medali. Our main target ni gold medalist. Tunataka twende tujaribu juu chini, tuone kama tutaleta, because tunajua imekuwa muda hiyo medal ikikuja Kenya, lakini sisi tuko na matumaini as my team, Mateiko na Bernard, I think we are going to cooperate. Mmoja wetu akipata gold ni furaha yetu. For today session, it was really, really good. We learn a lot as athletes, especially myself. I learn a lot about financial education and as well media, how you have to approach media. So I learned really, really a lot. I will urge my fellow athletes, let's invest in what we get. When we get 20 bob, let's eat 10 bob and put aside 10 bob. It will help us in the future. And I hope the education we got today, it will really push our learning to know that future is coming, retirement is coming, and we have to invest for our future use. I'm so, so happy, you know, to have been, for Safaricom to unveil me as the brand ambassador. I'm so, so grateful, you know, to have come this journey and getting a sponsorship, like a big brand like Safaricom. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Tũkwane ĩngĩ vaya mwendonĩ wa saa 3:30. Kwa oyu, tiwa nesa, nyie nĩtawa Mercy Kĩtaka, ũla ũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda.